Oh là là. Mélissa. Ah, Tanemmirt-nwen, azul fell-awen. Iččur wul. Iččur wul. Oui, c'est bien moi, sur la photo de votre emmental tendre meule Entremont. Je suis fier de représenter tous les éleveurs engagés dans la coopérative. Tous les jours, nous nous engageons. Aḥuddu ḥunnu fell-awen i Leqbayel. Aḥuddu ḥunnu fell-awen akk, ugad yellan ass-agi deffir lmut n Lwennas. Aḥuddu ḥunnu fell-awen Leqbayel iruḥen ar temḍelt-is, iruḥen zuren-d aẓekka-ines, iruḥen armi d amkan anda t-nɣan, iruḥen iɛetben. Ẓriɣ belli mačči, c'est pas facile di tmurt-nneɣ, c'est pas facile de te déplacer, surtout pour les jeunes, les jeunes msakit, yettaɛrasen mliḥ mliḥ, asurdi ulac, lxedma ulac, yettaɛrasen mliḥ mliḥ. Donc kunwi, ay atmaten, ugad-agi yesɛan ifurguyen, ugad yesɛan les bus, ugad yesɛan les moyens amek ara déplacin, i leɛnaya-nwen, ilaq ad tessiyem amek ad tettɛawanem ciṭuḥ les jeunes-agi neɣ msakit, qui sont privés de tout. Ulac, ulac, ulac asurdi, ulac même pas meskin s usa ad casse-croûte, ulac même pas s usa ara yerkeb, leḥrara yesɛa, yebɣa ad iruḥ ad iẓur aẓekka n Lwennas, yebɣa ad ixdem l'hommage, mais meskin qqaren-ak les mains au ciel. Ulac, ulac d acu yezmer, ulac d acu yesɛa. Pourtant, lukan ad txeẓreḍ daxel lmux-is, ad tafeḍ meskin, c'est un licencié en droit, c'est un licencié en sciences éco, c'est un licencié en lettres françaises, c'est un licencié en lettres arabes, c'est un licencié en psychologie, c'est un licencié. La plupart deg-sen akk c'est des étudiants, ɣran, fehmen, sɛan quand même des diplômes, des titres, soit, yeɛni, mais ur sɛin ara les moyens swayes ara déplacin neɣ acu. Alukan wigi yesɛan akk les moyens, ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi. Ttɛawanet akka de temps en temps, ça vous coûte rien de prendre un G5 inek, xa d G5 i tesɛiḍ, neɣ d aboxer i tesɛiḍ, rfed 10, 15 les jeunes, awi-ten baṭel msakit, err-iten-id de bon cœur. Wellah, ma ttun akk lxir-ik, wellah ar k-merkin i l'histoire, ma ttun akk lxir-ik di ddunit. Xaṭer lecɣal-agi, ma ur nettemɛawan ara di lecɣal-agi, surtout le transport, ay atmaten, surtout le transport, ma ur nettemɛawan ara di lecɣal-agi, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, yettaɛer lḥal bac akken ad nerfed iman-nneɣ. Xaṭer tura Ḥmed Aberkan ad yemmet, ẓriɣ belli, par exemple, llan wigi yebɣan ad ruḥen ad yi-ẓren mi ara mmteɣ, ɣer temḍelt-iw, meɛna ur sɛin ara les moyens amek ad ruḥen. Ruḥen à pied, ad d-afen meḍlen-iyi dayen. Ugad-nni i ilaq ad ten-id-awin baṭel, ad sen-ilaq s iṣurdiyen, ay atmaten, mačči akka i xeddmen medden. Ḥmed Aberkan azekka ma yemmut, kullec baṭel. Nekk ara k-ixellṣen transport. Je te paye le transport. Sɣur-i transport-inek, tewweḍ-d afurgu-inek, tewweḍ-d ar temḍelt-iw nekkini, wid ara yilin responsables de ma mort, ad k-xellṣen. Ama d afurgu, ama d lbis, ama d lkar. Y a pas de souci. Ad k-xellṣen. Awi-ten-id kan, awi-ten-id ad ḥeḍren i temḍelt n Ḥmed Aberkan. Donc, ilaq ad nettemɛawanet, ilaq ad nettemɛawanet i ccɣel-agi, surtout mi ara yili c'est un hommage à un grand monsieur, un rebelle. Ur ilaq ara ad t-nettu, Lwennas. Lwennas ifka-yaɣ-d aṭas n leḥwayeǧ, ifka-yaɣ, issaki-yaɣ. Lwennas, akken i t-id-nniɣ plusieurs fois, d amutur n tkeṛṛust. D amutur, d amutur, la Kabylie, la Kabylie, c'est une voiture, sans moteur, elle fonctionne pas. D amutur. Ixdem-d d amutur. Ferḥat d la boîte à vitesse. Ur tezmir ad tdimariḍ bla Ferḥat. Voilà. Ur tezmir ad tdimariḍ bla Ferḥat. Après, ggran-d wiyaḍ, Saɛdi d la malle, Ḥmed Uḥya d akapu, d porte-bagages. Ggran-d akk imir wigi nniḍen akk-nni. Kul yiwen d acu ara t-nexdem. C'est-à-dire, ad d-mtleɣ nekki la Kabylie d takeṛṛust. Ur d-qqareɣ ara la 404 Bacir, xaṭer ad tt-iqwa ɛebbi aṭas. D takeṛṛust commerciale, donc Lwennas Meɛtub d amutur, tceɛl truḥeḍ, bac ad tceɛleḍ, bon, le contact, ad d-iniɣ d Yidir, les clignotants d Ayt Mangellat, Ferḥat la boîte à vitesse, ula ad tekker tura. C'est ça la Kabylie, ilaq ad tavansi. Mbeɛd kul yiwen d acu ad ixdem, wa c'est un essuie-glace, quand même, yekkat ugeffur, ilaq l'essuie-glace. Wa d les freins, wa d l'accélérateur, wa d l'embrayage, wa, kul yiwen d acu-t. Après, ad tkecmeḍ ar daxel l'engrenage n umoteur-nni i d-ixdem Lwennas Meɛtub, ad tafeḍ Vilebrequin, d winat, Tarǧawt, ad tafeḍ les bougies de chauffage, ẓer kini. Voilà, kifa. Xaṭer des fois, aql-aɣ nettqeṣṣir nhedder, ttasen-d akka imeslayen, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Ayɣer? Parce que ma tafeḍ akka, aql-aɣ 386 personnes quand même i ɣ-d-yesmeḥsisen. Ḥmed Aberkan yuɣal d mmi-s n leḥram, Ḥmed Aberkan yuɣal d mmi-s n leḥram. Ad smeḥsisen 399 personnes, neɣ 400 personnes. Yella mmi-s n leḥram am wagi, ur ttafem ara, ur ttafem ara am baṭar am Ḥmed Aberkan. Ulac, ur ttafem ara, de toute façon. Nadit-d akk, ruḥet nadit, ur ttafem ara. Maɛlic. Donc, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wigi i ɣ-d-ittabaɛen. Yettɣaḍ-iyi lḥal, yettɣaḍ-iyi lḥal. Ula d nekk ttḥussuɣ, ula d nekk d lɛebd, ula d nekkini ḥemmleɣ ad waliɣ aṭas n Leqbayel heddren-d. Nekkini ad wen-d-iniɣ, a Leqbayel, yella Ɛmiruc, ḥadret ad tettum, ḥadret anda tettakem afus fell-as. Ɛmiruc d yiwen ixeddmen aṭas ɣef teqbaylit, d yiwen i yefkan tarwiḥt-is complètement. Ɛmiruc d yiwen i ttwaliɣ d lemri-inu. Lbaz Idurar, c'est la même chose. Lɛar ttwaliɣ, c'est mon miroir. Ad d-rnuɣ Agawa, kif kif. Wellah ar d lemri-inu. Ad d-rnuɣ Lmulud Ǧabella, kif kif. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Aḥuddu aḥunnu fell-as. Ad d-rnuɣ Ṣaleḥ Geṭṭaf, diɣ kif kif. D yiwen i ḥemmleɣ aṭas, i ḥemmleɣ ad sleɣ, ilaq ad s-tesmeḥsisem. Ad d-rnuɣ aṭas n tlawin, atan ad d-ttekkarent, tala wadda, ilaq ad tettwalim diɣen takit acu d-heddrent, acu xeddment, am tmeṭṭut-agi tala wadda, ilaq ad tt-nenkuraji, nuqem tanavansit. Yella Dda Ḥsen, ur tettuɣ ara. Dda Ḥsen, Valenciennes, ɣef ay ttsellimeɣ aṭas, aṭas, aṭas. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Malgré son âge, ay atmaten, malgré leɛmer-is meqqer, mazal-it ul-is yerɣa ɣef tmurt taqbaylit. Ḥsen Valenciennes, Ḥsen, Dda Ḥsen, nekk ad s-iniɣ Dda Ḥsen iɣleb-iyi aṭas. Mazal-it ad ixeddem les lives, ara ken-ittweṣṣi, ara wen-iqqar ḥadret. Nekkini, ayen i wen-yenna Dda Ḥsen, ayen i wen-yenna Mulud Ǧabella, ayen i wen-yenna Ɛmiruc, ayen i wen-yenna Belḥemmuc Malek, ayen akk i wen-d-qqaren ugaden ixeddmen les lives ɣef teqbaylit, ɣef l'union des Kabyles, ara wen-qqareɣ ilaq ad nemyeḥmalet. Kkes-d ul-ik, efk-it i uqbayli. Kkes-d ul-ik, efk-it i lǧar-ik. Kkes-d ul-ik, efk-it i gma-k. Kkes-d ul-ik, efk-it i weltma-k. Kkes-d ul-ik, efk-it i mmi-s taddart-ik. Kkes-d ul-ik, efk-it i mmi-s n la daïra-inek. Nekni d Iqbayliyen. Anda tufiḍ aqbayli, refd-it, ḥerz-it. Xas ad k-ixdeɛ, xas ad k-irkeḍ, xas ad k-iwwet, xas ad k-yenker, d aqbayli. Icbeḥ. Mais ha aɛerbub. Ha aɛerbub. Xaṭer aɛerbub ma yewwet-ik am zzrem, ma yeqqes-ik a lmut i d-ttawi. Donc, ay atmaten, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad ken-ihdu Rebbi. Ilaq ad teẓrem belli, ilaq ad teẓrem belli ayagi nhedder, ayagi d-neqqar, ayagi ɣef wayeg akk neɛteb, ayagi akk ɣef wayeg neǧǧa tiwaculin-nneɣ, nuɣal ula d arraw-nneɣ ur ɣ-ssinen ara, ula d yessi-tneɣ ur ɣ-ssinent ara, bac akkenni ad d-nefk leḥmala gar-awen. Ahan ass-agi, Lwennas, c'est sa 22e année n wasmi i t-nɣan. Ẓriɣ belli aṭas n widak, asmi yella d lḥeyyet, asmi yella vivant, regmen-t, ṭṭeyḥen-as. Ass-agi, est-ce que tendemmem neɣ ur tendemmem ara? Ruḥ rgem Ziṭuṭ. Rgem Amir DZ, ur ttendemmayeḍ ara. Yemmut neɣ yedder, tu vas pas regretter. Rgem Rasul. Rgem Butefliqa. Rgem Tebboune. Rgem ddin Ṛebbi n Waɛraben akken jour et nuit rgem-iten. Jamais ad tendemmeḍ. Mais ad tregmeḍ Aqbayli, ad tregmeḍ Ḥmed Aberkan. Ass-agi vivant ad tregmeḍ, maɛlic. Azekka ad yemmet, tu vas le regretter. Ad t-regrettiḍ, xaṭer Ḥmed Aberkan, il n'est pas là bac ad k-yečč. Ad tregmeḍ Tebboune, parce qu'il est là pour t'enfoncer daxel ubaxix. Ad tregmeḍ Amir DZ, ad tregmeḍ Ziṭuṭ. Yettawi-k ar uberriḍ. Mais bac ad tregmeḍ Ferḥat, Ferḥat ur k-yettawi ara ar uberriḍ, ur k-yettawi ara ar ubaxix, ur k-yettawi ara ar teḥlaǧaḍt. Ferḥat yettawi-k ar tafat, yettawi-k ar wayen yelhan. Azekka ad yemmet, ad tendemmeḍ deg wayen txedmeḍ. Xaṭer d lɛebd ur k-newwi ara ar wayen yelhan. D lɛebd ur k-newwi ara meḥsub ar wayen tebɣiḍ keččini. Ar ṭṭlam. Voilà. Donc, ilaq ad tḥerceḍ, ad takiḍ ay Aqbayli. Ad tregmeḍ Ḥmed Aberkan, ma ur k-ttawiɣ ara ar wayen yelhan, rgem ɣef yiman-ik. Ad tregmeḍ Ferḥat, ma twaliḍ d ayen n diri ɣur i k-yettawi, rgem ɣef yiman-ik. Mais ḥader azekka. Azekka, mi d-dduqseḍ, ad twaliḍ belli ziɣen takit tɣelḍeḍ kečč, mačči netta i iɣelḍen. Netta jamais ad yeɣleḍ, xaṭer iɛedda-d uqbel-ik fell-asent. Ur ilaq ara, ay atmaten, ad nettuqam wway-gar-aneɣ, amek i s-qqaren, les bâtons dans les roues. Ur ilaq ara ad nettuqam wway-gar-aneɣ les bâtons dans les roues. D Leqbayel. Les chanteurs-nneɣ, nekkni ad ten-tḥarzem ciṭuḥ, ad ten-tḥarbem cwiya. Tixret-aɣ les chanteurs-nni, ad teqqarem d aventilateur unebdu, d afrijider n ccetwa, d acongélateur, d abroyeur. Tixret-aɣ akk wannect-agi. Axi yettɣenni s teqbaylit. Ad ig Rebbi ma hwa-yas d aconcasseur. Ça va? Axi s teqbaylit i yettɣenni. Ah? Ih, yettɣenni s teqbaylit. Il a fait un succès. Ḥemmlen-t lɣaci. Arrête. Yella yiwen yekteb taktabt. Ɛiwnet-t. Yella yiwen, ad twaliɣ nekkini, par exemple, ur tettuɣ ara. Yiwen uqcic i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Ur ilaq ara akk ad t-ttuɣ akk. Ur ilaq ara ad t-ttuɣ, yerna lukan ma yella wamek ad d-yessiwel, ay d-yessiwel. Aqcic-agi n At Buɛḍa, ixeddem les lives diɣen, ḥuddu aḥunu fell-as. Saɛid, ttsellimeɣ fell-ak aṭas. Jamais k-ttuɣ. Iskan-d udem-is. Très généreux. Ur tettuɣ ara Ṣaleḥ DJ, hein? Ula d netta d yiwen iqedcen aṭas, iḥemmel-iken. Ḥusseɣ ayen yettḥussu Ṣaleḥ. Ḥusseɣ ayen yettḥussu Saɛid n At Buɛḍa. Ḥusseɣ ayen iḥussen. Ẓriɣ d acu-t. Le fait ad terfdeḍ, le fait épauler une personne, le fait donner une main i wabɛaḍ, i winnat, wigi akk d lɛibad ixeddmen ccɣel-agi. Ttsellimeɣ mliḥ ɣef Saɛid. Ilaq ad twalim ciṭuḥ les lives-ines, tettenkurajim. Mačči dinna, ttwaliɣ-ken nekkini, Ṣaleḥ DJ, par exemple, ma akken ad wen-d-ixeddem akk tuɣac-nni, ccṭeḥ werdiḥ akk, ad tafeḍ, ad tettpartajim arkulli, dak ad iḥbes ccṭeḥ werdiḥ ad wen-d-ihedder. Dayen, ala. Swa yelha, swa ifuḥ. Ulac dinna ad tesxerwaḍem arkulli. Ad nettemɛawan ciṭuḥ n wayar-aneɣ. Aṭas les jeunes nniḍen i d-ixeddmen i live, ilaq ad tkecmem ar ɣur-sen, ad tettenkurajim. Ma d tameṭṭut, kif kif, ma tafem d taqbaylit, ur s-qqar ara sken-iyi-d udem-im, yecbeḥ ṣṣut-im, tɛeǧbeḍ-iyi, Non, non, tu peux demander le sujet. Acu d-hedreḍ ɣef wass-agi, a madame, a weltma? Ad nemɛawan cwiya. Ara ttwaliɣ nekkini, a ddin n Ṛebbi, ayen at Iɛraben, Iɛraben, ils sont avancés mieux que nous. Iɛraben i d-nettawi d imeksawen ɣer ɣur-neɣ, uɣalen nehni ttawin-d imeksawen ɣer ɣur-sen. Mi twalam taqcict txeddem live d taqbaylit, ad teɣlim deg-s. Icbeḥ ṣṣut-im, ma kem-aɣeɣ, ma zewǧeɣ, ad iẓẓan ad zewǧeɣ, ad tezweǧ. Ur txeddem ara live armi tezweǧ, ay aɣyul. Armi tesɛa cikur. Ad tesɛa patron, tesɛa, c'est bon, dayen. Ad wwḍent tlawin skant udmawen-nsent, ad tafem les défauts, taqendurt n Leqbayel, wihin, acuɣer akka, acuɣer taceččuyt-im texreb, acuɣer, aḥna ɛeddan Ṛebbi, luma kunwi d lɛibad. Ma tafem yiwet d taqbaylit, il faut la défendre a Leqbayel. Sin, yekfa tinna, ah, d la faute-is nettat i yelsan mini-jupe, ah, d la faute-is nettat i iruḥen ar ɣur-s, ah, d la faute, ala! Kfa tin. Vous êtes là pour défendre les femmes. Axa teqqarem akk c'est un sexe faible, c'est un sexe faible. Un sexe faible, il a le droit à une protection. La protection, wi tt-ilan? D keččini ay aɣyul. D kečč ara s-ixedmen chef protocole. Kečč ay yuɣalen agent de sécurité fell-as. Ad tesleḍ kan d taqbaylit. Ad tt-tɛasseḍ, ad teṭṭfeḍ lklac, wa ad tt-id-iqerben tiri. D taqbaylit. Mi kunwi, d la faute-is telsa-d mini-jupe. D azɣal telsa-d mini, et après, ad tekkes en slip, et umbeɛd, d azɣal, inɣa-tt, nettat ur tt-inɣa ara uzɣal. D tazurant, teččur d tassemt. D tidi, meskint tidi, ayennat, a ddin n Ṛebbi, ad tɛerri iman-is, ay a ddin n Ṛebbi, d azɣal. Uf, aql-aɣ a sidi, nekkes, et umbeɛd, faut la défendre. Faut la protéger. Ur s-qqar ara tinna, d la faute-is, kkes ɛeryan, d la faute-is. Ala, d kečč i d la faute, kečč ay aqbayli. C'est ta faute. Tu ne défends jamais la femme. Jamais tdéfendiḍ la femme. Jamais tdéfendiḍ la femme. Ad twaliḍ weltma-k. Yuli ccix lǧameɛ, teṭṭfeḍ aqemmuc-ik am aqjun. D la faute-is truḥ ar ccix lǧameɛ. Mačči d la faute-is. La faute-ik kečč. Tu n'as pas su la défendre. Ad tt-id-provoquin la ville, ad tt-akren, ad tt-awin, ad s-inin d la faute-is. D nettat i d-yelsan akkihin. I kečč acuɣer tettlusuḍ taqendurt, tcamart d uslip? D ay tettlusuḍ keččini. Kečč ɣas ad tettbuḥruḍ. Nekk ur ttbuḥruɣ ara nekkini. Aha d tameṭṭut nekkini, a ddin Ṛebbi nekk. Ad buḥruɣ neɣ ala? Ad tettṛegm akkin. Bon, yekfa live, ah. C'est normal, dayen. Parce que ulac, dayen, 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 dayen. Bye bye.